Mayap at magrasyang abak pu kekatamu ngan. Kambe da pu ring kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, iyabe tara naman pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon and family, Alexander Robert Malonzo Abezamis and family, Nestor and Mila Ibay and family, Hector and Mirna Quizon and family, Mercedes Nucup and family, John Vincent and Angelica Torres and family, Al and Maricel Manalo. Para king healing da ri Angel Fajardo, Elmi Ronquillo, Susan Simbillo. Para king birthday thanksgiving nang Robinson Velasco Jr. Para king special intention da ri Ditz and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rizalina Tolentino and family, at Rosel Montemayor. Para king sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na ring kaladua da ri Domingo Sr., Lizelle, Domingo Jr., Remedy, Monsignor Aquilino, Maxima, Primo, Natividad, David, Juanita, Francisco, Rodrigo, Juana, at Jared Quino. Sasamba king Ginung Dios king kaligtasan. Iti ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan yung tumula ya ing yatu, bustan yung ing marangle at sablang tanaman, King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. Pagmasusyan taya pu ngeni ing Domingo ning Mayap a Pastul. Pakamalan kung kapatad, metung ya mu ing kekatamung Mayap a Pastul, ing Ginu tamung Jesucristo. Dapot kaniting aldo, agkatan na katamu ing lingapan la, sesen ding kayang pakamalan a tupa. Magsadya tamu kaniting pamikatagun ning lugud, aduan ta king Ginu, ing gawan na katang karapat-dapat makiarap kaya at king balang metung. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu. King pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Kapayapan karing tau, karing tau, karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian, parangalan, kapalingan, sasamban da ka. Pupurian, parangalan, kapalingan, sasamban da ka. Kapayapan, kapayapan karing tau, karing tau, karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian, parangalan, kapalingan, sasamban da ka. Pupurian, parangalan, kapalingan, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin ta ngeni, ban dakal la ring makibat king aus ning Ginu, king pamanyese karing kayang tupa. O Dios a Ibpa mi, king maragul mung lugud, tikda mu kaming makirake king sarili mung bie ampon ligaya. Kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, Ausan mu kaming mag-obra king kekang Iglesia, metung a pawaga at tanda para karing sabla king kayapan mu't alang kupas a pamaglugud. King pamaglakbe ming painturu keka, dinan mu ke sanang tapat a lalaki at babaing magsilbi king mayap a balita. Susuyu keka king kapamilatan mi at papakit king dalan painturu keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King aldo ning Pentekoste, i Pedro tinalakad ya kambe ring 11 a apostol, at nganang migsalitang masikan karing tau. Ding sablang memalen ning Israel, sukat dang abalu king masalang tutu king iting Jesus, ing pengaku na, ing pinaku ra king krus, ya ing gewa nang Ginu at Kristo ning Dios. Inyang dimdam ding tau iti, meligalig lang pilubluban, at ngara kang Pedro at karing aliwang apostol, "Nanu ing sukat ming daptan, kapatad?" Pekibat nang Pedro karela, "Painggulut ko karing kekong kasalanan ing balang metung kekayu, at pabinyag kayu king lagyu nang Jesucristo, balang mangapatawaran ding kekong kasalanan, at tanggapan ye ing Espiritu Santo, ing kalam ning Dios. Uling ing pengaku ning Dios para kekayu ya, at para karing kekong anak, at para karing sablang atyu king marayu, ding sablang ausan dang lumapit keya ning Ginu tamung Dios." Migsalita ya pang malambat karela i Pedro king kapamilatan ning miyayaliwang pamagmatulid, at nganang menabluk karela, "Iligtas yu ing kekong sarili king parusang daratang karing marok a layi." Ding keraklan karela, meniwala la king keyang aral, at tinggap da ing keyang sinabi, at pepabinyag la. Kanita mu ring aldo ita, angga lang 3,000 katau ring miragdag king kabilangan da. Amanu ning Ginu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpaynawan, at king makapasnong danuman, karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tatayren na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Anggang karing libis ning mapanganib, karin ku dumalan, e ku nunanu balang. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarugmut tukud, ilang babie sikan nang lub kanaku. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku, buntuk ku king laru, keya yang lalangyan, tula ku e makanyan-kanyan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kekaba ning bie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku, king kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Nung biasa kong mibata king kasakitan a miraras kekayu, agyang potang darapat kong mayap, bendisyunan na kayu ning Dios para kaniti. Iti ya ing sangkan nung bakit inaus na ko ning Dios, uling i Kristo mismu, dinalan yang kasakitan para kekayu, at likuanan na kong alimbawa, ban kanita, tuki ko king bakas nang delanan. E ya dinapat nanumang pamikasala. Alang metung mang kalaraman a merandam karing labi na. E ya minablas kalibakan, inyang libakan de. E na inisip ing ganti ya, inyang pepasakitan de. Nune peniwala na ing sarili na king Dios, ing ukum a makatuliran. Dela na la king katawan nang Kristo ring kasalanan tamu, kanitang pinaku re king krus, ban kanita itamu mate tana king kasalanan, at mie tamu king katuliran. King kapamilatan da ring sugat a tinggap na, kinayap kayu. Mengari kong tupang melili. Dapot ngeni, migbalik na ko king pastul at talaingat da ring kekong kaladua. Amanu ning Ginu. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ko ring kanaku, at ding kanaku balu ra ku. Alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. I Jesus ngana, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing lulub king kural da ring tupa a e dadalan king pasbul, nune king aliwang paralan, ing taung iti mapanako ya at tulisan. Dapot ing lulub king pasbul, ya ing pastul da ring tupa. Ya ing bubuklatanan na ning bante pasbul. Pakiramdaman da ring tupa ing siwala na kabang ausan na la king lagyu ra at panimunan na la king pamaglual da. At nung alwal na na la ngan, manimuna ya karela at tukian de ring tupa uling balu re ing siwala na. Dapot e re tukian ing aliwang tau, nune takasan de uling e re balu ing siwala ning aliwang tau." Sinabi neng Jesus iting talimhaga karela, dapot e ra intindian ing buri nang sabian. Inya pasibayu nang sinabing Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, aku ing pasbul ning kural da ring tupa. Ding sablang dinatang makauna kanaku, mapanako la at tulisan. Dapot ding tupa, e ra la pakiramdaman. Aku ing pasbul, ninuman ing lungub king kapamilatan ku, miligtas ya. Malaya yang lungub at lual, at makatagpu yang pastulan. Datang ya ing mapanako, ba ya mung manako, makamate, at manyira. Dinatang ku, balang mikabie, bie a labis-labis." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Domingo ning Mayap a Pastul, piesta na ning Good Shepherd tamu. King metung pu kanung catechesis, catechism class, pisasabian ing Good Shepherd, Mayap a Pastul. At kitang na nitang talaturu king katesismu karing anak. Ano ang ginagawa ng pastol sa kanyang mga tupa? Iti ing mumuna nang kutang. Ano ang ginagawa ng pastol sa kanyang mga tupa? Migtas ya kanung gamat itang metung. "Madam," ngana, "kinakatay, kinakain po. Kagabi po," ngana, "ang ulam namin ay tupa." Nya pala iting pekibat na. Mebigla ining maestra, ining talaturu. Kaybat itang kasiping na, "Madam," ngana, "binebenta po yung balahibo ng tupa para kumita ang pastol." Pinagkakakitaan ang tupa. Aliwa la rugu reng asahan na nining talaturu. Pakibat da ring anak, ing asahan na sana, pinapakain, binabantayan, inaalagaan, at lalong-lalo na, pinoprotektahan ng pastol ang kanyang mga tupa. Pero dening anak, makataklu la king katutuan at realidad. O ya ing karelang karanasan. King Biblia da ring Hudyo, ing Matuang Tipan, ausan tamung Old Testament. Biblia taya naman yan, amana taya karela. Pero ketang karela, ing mayap a pastul, ya mu kabud ing Dios Ibpa. Ya mu kabud, ala nang aliwa. Anya itang karelang matuang Salmo, dalit 23, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Ninu ining the Lord na ini? Yahweh. The Lord of the Old Testament, God the Father. "In verdant pastures He gives me repose. In restful waters He leads me." O yan ing lawe da keng Dios, kang Yahweh, metung yang pastul a mayap, papakan, sesese, lilingap karing keyang tupa. O kasi ding ausan dang pastul kanita, o lider kanita, o magpastul-pastulan kanita, ing akakit da kabaligtaran. Ing Israel, aning karakal meging ari, at dakal karening ari na mapagsamantala la. Mayupaya, powerful. Dakal karening ari da magpakakwalta la. Dakal karening ari da, e do man papansinan deng pakakalulu. At ing isipan da mu, ing karelang karangyaan, kasikatan, at kayamanan. Anya, nganang propeta Ezekiel, nung buklat ya ing Bible, metung kareng paborito kung propeta i Ezekiel. Tinubud ne ning Apung Ginu. At ngana, chapter 34, O pastul ding Israel, o pastul ding magpastul king Israel, ngana. Pagsabyan da la rening ari at dening leader. O bat lepastanganan yu ring kanakung tupa? Imbes na papakan yu la, ikayu reng mamangan karela. Literal, sinabi nang Ezekiel. Imbes na ikayung pakan, ikayung mamangan karela, ngana. Imbes na sagipan yu la, panakitan yu la. Dening tupa ku. Dening tupa na ning Dios. Nanu kong klasing pastul? Misalbag la reng kanakung tupa pauli yu. Kamuan nang propeta Ezekiel, ing asbuk na ning Apung Ginu, ketang panaun da. Ot makanyan kong manungkulan, ot makanyan kong pastul, karening tupa na ning Dios. Anya pin, mengaku ya ing Ginu, i Yahweh, ngana, aku mu ing kekong mayap a pastul. I am the good shepherd. At metupad ya pu ining pangaku na ning Ginu, anyang mikatawan yang tau. Mismu ing anak na keti king yatu. Uling ing anak na tinalakad ya at penaral na ining babasan ta ngening ebanghelyu. John chapter 10, verse 10. Metung ya naman kareng paborito ku keng Biblia. I have come, ngana ning Ginung Jesucristo, dinatang ku, that you may have life. Ban mikabie kayu. And that you shall have it abundantly. Mikabie kayung labis-labis. Detangan da kayu, nikatawan kung tau, ban mikabie kayung labis-labis. Sasawa na kung makarandam karing mapanaku at tulisan a misalbag kekayu, a mamangan kekayu, at manakitan pauli yu. Yaku ing kekong mayap a pastul. Dakal la pu ring pastul ngeni ampong ebanghelista, modern evangelizers, lalung-lalu na keng TV, keng radyu, keng internet. Ampo pa kareng pisamban kalupa ning kekatamu, pastul, leader, ing interes da aliwa man o migit ya ketang spiritual advancement da ring karelang tupa. At ning kai, sasaksian tamu ing interes da yapin tang sariling kapakanan. Comfort and convenience. Imagine mu, deng kekang tupa mag-jeep la mu. Kaybat ika sali kang helicopter o kaya jet. At kaybat sabian mu keng sarili mu, "I am the good shepherd." Karakal da karening maglider-lider king kasalpantayanan, ing manatili la mu king karelang opisina, e la lulual at makitalamitam karing kalulu, karing e lulub king pisamban, karing e makakilala king Apung Ginu. Malisangan, mapali, marinat, at delikadu. Kadalasan, o yan ing pakibat. Karakal mu rin karing pastul la ning Apung Ginu, marahas maselan. Potang linapit la ring tau at makisabi, anu kagaspang panugali. Imbes na lungub la king pisamban, mabubuang la ring tau, darayu la king pisamban, uling maselan ya ing kekaming pastul. Uling mapanyingil ya ing kekaming pastul. Uling mapagsamantala la ding kekaming manungkulan, ngara. Nya, ngening Dominggung ini, piyesta na ning Mayap a Pastul, pangadi tala pu ring magpastul at makipamastul. Pero ganakan tampa ne, metung ya mu ing Mayap a Pastul. At ding makipamastul la rin, tau lang kalupa ta na mayna, mikakasala, dapot magpumilit makiapus king Good Shepherd. Pero madalas papalpak at magkulangan. Pangadi tamu na ding kekatang manungkulan, keng pisamban, keng balen, karing komunidad, karing pamilya, pangadi tamu, ila sana ring papakan at aliwa ring mamangan. Ila sana ding susuyu at aliwa ring manakitan kapamilatan ding karelang susuyuan. John chapter 21, verse 15. Anang kalino, ngana ning Mayap a Pastul kang Pedro, "O Pedro, kaluguran mu ku?" "Opu, Ginu, kaluguran da ka," nganang Pedro. "Pakanan mu ring tupa ku." Kaya inulit na pa, "Pedro, kaluguran mu ku?" "Opu, Ginu, balu mu kaluguran da ka." "Sesen mu ring tupa ku, ne?" At makatatlung beses, "Pedro, kaluguran mu ku talaga?" "Opu, Ginu, kaluguran da ka," nganang Pedro. "Lingapan mu ding tupa ku." Magsabi ing Apung Ginu, nung kaluguran taya talaga, pakanan, sesen, at lingapan tala ding kayang tupa. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Maus ta king Ginu, ban tune pin ayapusan taya anting mayap a pastul karing sabla tamung kapatad. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, panimunan mu king kural mung tupa ring sablang maniwala at tatanggap king kekang amanu at antimurin ding marayu pa kaniti. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, antabayanan mu ring manalig king katuliran at antimurin ding e pa ginulut king pamagbengansa. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, manatili mung antabayanan ding kekang kakaluguran, tuntun king ustung dalan, at ibalik mu la ring mebating karing lambak ning karalumduman at pamikasala. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, manatili mung antabayanan ding mibubuklat karing pasbul da karing kapatad dang atyu king pamangailangan at antimurin karing e makakilala king siwala mu. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring siwala mi. Ginu, antabayanan mu ring magnasang makibat king aus mu at ding e pa menakit king bokasyun da king bie. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Antabayanan mu ring manimunu king kawan mu kilub ning Santa Iglesia, at pasagiwan ing sigasig da ring magpabaya king obra ra. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, panimunan mu ring binie ning Ibpa keka, panalangin mi, ilangan mikabie la at bie labis-labis. Ibie mu karing kaladua ra ing maging masigla, ganap, at alang kupas. King uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin ko ngeni, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ginu, ibayu mu kami kapamilatan dereting misteryu ning pamanyubling mebie. Mananu na sanang ing alang kupas nang obra ning kekaming talapanatbus, pagdala na ke ngan alang anggang tula. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ding pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iting karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya dintang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamag-ari ning pamikasala mepupus ne. Ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu, kabang ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit da ing kekang ligaya, ngaming makiabe, pupuri at kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, dinwang ne karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya Ibpa, ngeni gaganakan mi ya ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie, iting kalis ning kaligtasan. At layan ming pasalamat keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sa a misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, miganap ne sana king lugud. Kambe ning pakamalan ming Santo Papa, i Francisco, kekaming malugud Obispo Florentino, ding sabla mi pang obispo at pari, at ding sablang taung malugud susuyu king kekang balayan. Ganakan mu la naman antimurin ding kapatad mi a matudtud na king kapaynawan king pamanyubling mebie. Ding ngeni kekaming lalapit keka king panalangin mi. Tanggapan mu ngan sa, Ibpa, king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu ke ngan, timurin gawan mu king karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, kambe ring apostol, kambe nang San Jose, kambe nang Santa Monica, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka ampon paligayan king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Turuanan mu keng lumingap karing kekang tupa, Ginu, kabang ngaming manalangin. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo a kekaming Talapangabus. At ing kayupayan, ligaya, mangga man ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang pansinan ing kekaming malalam a kasalpantayanan keka. Pamayapan mu keng ngan at pisan metungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. Matula tang idake ing tanda ning kapayapan. Kordero ning Dios, a minalako ing kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Kordero ning Dios, a milalako ing kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Kordero ning Dios, a milalako ing kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo kapatad, ing kekatang mayap a pastul, ing Ginu tang Jesucristo, kapalad ding mayaus kaniting ampunan ning Kordero. Dapot yagkas ming amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, sadsad mu keng ngan angga king bie alang angga. Amen. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku kapilan man, e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. Papagpainawan na ku king malabung a dikut, king maglapo a danum, karin na ku tatayran. Ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku kapilan man, e ku kagisanan uling sabla Manalangin tamu. O Ibpa, alang angga ming pastul, ingatan me ing kawan a mikabus king kapamilatan ning daya nang Kristo, at tairan mu kami painturu king mipangakung labuad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku kayu pu ngeni. Malugud ming Dios, ikaming magmasusi king kapiestan ning pamanyubling mebie, at ngeni gaganakan ing kayapan ning kekaming mayap a pastul, itubud mu kami ban asalamin mi ya ing kayang lingap at lugud karing kapara ming tau. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Midaun ne ing kekatamung Santa Misa, isundu tayang susuyuan ning Dios karing bie tamu. Aleluya, aleluya.